วันไว้กำตินากุกิจาเตหอเจ้าเสนบอนชาววินิลาพาลาจิงออกัสนิซิมสมทุมเลขาดสันเดนิคุนจงนิลาทุสุงไงคิดหิตีทุสุงไงตาวหิตี United Cookie National Army UK เนคอนออกัสนิซิมสมทุมเลขาดสันเดนิคูตุนิคูจุนเฮตสัตุพูนขัดหินโซดาวิน Minister of Home Affairs เมเชโตน้ำทะเลงาตูคอมดิงหอทีมนั่นแหละเฮตสันักดีทุพูนขัดหินบอลวีกูกิโซมินาตุสนาน้ำปีกาลิมาสดนาวฟ้าเอาหลงดิ่งนิโคนายจ้า Central Government ต่อเกี่ยวคอมดิ่งลำไก่หอหิงาหน่วยจ่าบังหินทีมนั่นแหละเฮดสันักนี้ทีนไอ้หินพงดาววีอาขัดนาน้ำปีนตะสันตะเล็กเนปีนัสสังเปนาตอกสมัยเดีย Suspension of Operation SOO Spokesperson ฮอลเล่อาทนปีหอหิเห็นกูกิโซ Council เกจิตสีลำไก่หอหิจงเล่ทัดเหงาคัลสงนี่ฮิจิอนน้ำปีกุมจะบีอาดิงน่าหินเกลเดียววินตีมาฮีอันนี้นะคุกิโซคันซิลลูบุคำเชงาโคนา cessation of hostility free movement อาจาวปวนเสกคอมนาอาจาวขาเล่นมโลดิงขยิวเวียคิดเก็บนาในตาจีอาเจเลนตาคิพัลฮีนับเปียจ่าดิววินตีมาฮีอาทุมจันนา government โคมา organization จังพัดจุมนี่เห็นกำเล็กโกขันตูนาดิงโบเซลวาสัมผัสนาฮีทุปีเปนานามินพอจิงเดียววินตีมาฮีอลิจันนา suspension of operation SO extension มีพิน support กี่บอลินอาหินละเมลมาเตโต separate administration SA เบียคิดจำดิ้งคิดจดมาดิ้งที่หออาจาวเลย extend ฮีดาเห็นที่ฮีมีปีกานาอเจงฮีที่สุมิลลาวเดียทีมาฮีอ่างอาจันนา central government โตกินุปตัวนักที่ฮีอาขังดิ้งฮีตาจีนมีปีเดลาวดิ้งดินมุนากันอมป่วยติงอมเดียตาสันเละฮันสันนักยังเซดินตีมาฮีลำกายกิติฮีปัจฉินเล่นเละมีปีลุงงับนาฮีจีน organization อินมุนปีเละตาสันตากินเอหินน้ำมีเตียนอิตาอุปิดิวฮีกุลตาฮีอาหินกินซาลวาอิเซมติอาน้ำโจดออาฮิโลเละน้ำปีอินเทรสลวาสวยกายนตงกะเฮดโดเละกูกี้ก็มามุนเลมอลอันนี้เทโลดิงฮีน้ำมีปีลุงจังปูอาทุเซนต่อคิดซีพีฮิจีน organization อินขุนุงขุมาเล่โมอคิโปโลนาเดียฮิจีทุโซมาซาฮิหินคิบอลฮิติน United Cookie National Army ฮอนหินพงดาววีเซนาปติ District ฮุบซุงลายขุสุงาฮอนบิลทีวีนิวส์รีพอร์เตอร์ขัดดีฟไซค์ยาเมทัลอาคิขับนสุงาเมเดียเฮาส์ซอนสังเต็นทีมอชันวิน Press Freedom สุเกนาวอาซุมสุนาวขัดฮิตินเมเดียเฮาส์ซอนอพงดาววินฮีฮอนบิลทีวีนิวส์รีพอร์เตอร์ดีฟไซค์ยาจวนลายขุสุงากินกุนขัดZinia Festival คิมันนักกินกุนโจ coverage ก็บอกนะไม่ทลายหินคาบุฮิดานินกิเซย์สุจิจุงจังทัวอากังเทเปียนะฮูลจิลนันเอหินดิ่งเงินฮอนบิลทีวีฮอนนักเล่น government และมันปู government หิงางเงินนะบอลูวินมีพลาวฮอกนะสังตะปีหินดิ่งเงินดิมันบอลูวินฮีฮอนบิลทีวีนิวส์รีพอร์เตอร์ดิฟไซค์ยาไม่ทลเอร์กานันกับพัชโจไรเวนีรามีอคิตินไลคุมีอหิปอนผู้บ้าคุมันคุมีอหิบวิทินไล่ Village Authority Council ฮอนทุพนหินบอลวินสุจิทิลโซจูสังเต็นที่หมอหินจันวินฮีทบาล Forest Division ฮุบสุงากวารอก Reserve Forest สุงาอินกิสาฮอตโจ Divisional Forest Officer DFO ทบาลลำไกนิน Forest Department ฮอลเล่มันปู Police ฮอน Eviction นันบอลวินหลังไม่เทดเอเรียเวลอัพฮัลนเบียอินกิสาฮอตโจ JCB มังซันสูซิมปีตาววินฮี Eviction บอลนาวอมุนฮีนงพกเซกไม Police Station ฮุบสุงามาหินสุดที่ Eviction สุพัตอาจิลหัดหินดิ่งชวนนงพกเซกไม Police Station Officer in Charge โออินเอาบีเลทีมฮอน Forest Department ฮอตโจ Security นิ่งคลิงเซลาในปีโอฮีจานีออกัสนิซิมสมทุม Saturday นี้ขุดชนกังพูปีขุปีอา Competitive Examination ลุงลุดหอสิมไลจะปังหัวดิ่งอันกีบอล Prime Coaching Institute ฮอนโดนักินกุนโจดิลาลำนี้นั้นทุ่มเวลชนอันนั้นยูวินสุดที่กินกุนชน Chief Guest in ปู SL คำขาว Additional SP กังพูปี District อปังอินสุดและ Guest of Honor in ปูมังคเลดเฮาคีบ Chief Manager SPI กังพูปีสุดและ Functional President in ปูทั้งมิเลนกิบเกน President กูกินปี Cedar Hills อปังอีลุงตุบในฮีอาgovernment job government na to na gang ta in ki mui nge na ti le hung ti min thep na chi na sang ta nei well experience zilkung na malama na boy feeding na ma khoding na ko mu pi theding om tai
สุเลมุนกำละหอดิงไงตูนันโฮสเทลจงนุเมเลปัสลาดิงอินเอามินาฮีทุเลตูหิน SBI เจสุเล IBPS คลากาดิงอินจง Free Crash Course Inauguration Offer กิบอลินาฮีสุโกเกียวจุฮิโลวิน First Batch Foundation Course October ฮัสซุงากิปันดิงฮิตัน SSC และ Banking หัวจง Course Fee ดังกาสังนิจิกิเวดิง Discount กิบอลปีดิงฮีหงอินลังหงพัดจุมปีตันZanimasa August ni simsom ni lekoni khuchun Zelengrong Statehood Working Committee ZSWC hoto Government of India Ministry of Home Affairs MHA palai hon New Delhi khupia political talks asagi wei channa 7 round chu an nei win hi Zelengrong political issue chungchang thu ho a Government of India to ki hona political talks chu amachal hezing taitin Zelengrong United Front ZUF front ahin phongdo win hi New Delhi khupia political talks anei na wachun Minister of Home Affairs MHA palai hoto Zelengrong Statehood Working Committee ZSWC hochun kinup tu na khat Memorandum of Settlement draft pol na ding chungchang thu ho in song anaki holi movin sotokilon chun Zelengrong Statehood Working Committee hon preliminary draft appeal ud cho appoint dong zui chun an velhau vin ki hona chu an lo hling le jingin avela political talks anei kiting le seitha an khat anei ding hitai tin Zelengrong United Front ZUF front akidem nau thu ho hin phongdo vin hi MHA palai hoto Zelengrong Statehood Working Committee hon avela political talks anei kiting le akichi na khat umdo theitan tin Government of India to kinup tu na khat framework of settlement kisim do theitan te tin zong Zelengrong United Front hon akidep nau thu ho hin phongdo taw win hi Thado Students Association General Headquarters in Zanla chun Thuphon khat hin sodo win chuchi lunghem pi na Thuphon chun seina pune kam zom hau kum som ngale ko Chairman Thado Literature Society TLS Assam cho August ni sim som thum Zanla ni dan sagile minute som thum vel chon kuki thingnoi mi hon a chena in mono chonghang veng manja karbiang long asama ko nin an kai do vien melse te in an thadu vetin TSA General Headquarters in phongdo vien pune kam cho imphal khopia cham thu se hola panghidan in zong TSA General Headquarters tu su chun hin phongdo ve pune kamin thina tu cho thado hodinga man linta hitan ama hi thado martyr khat hi tai tin zong TSA General Headquarters in hin phongdo vien TSA General Headquarters in lunghem pinau thu ho zong hin phongdo vien chule TSA General Headquarters in pune kam thin chunga justice demand an bolu vin hi Sule Elbun Council General Headquarters hon zong alunghem pinau thu ho hin phongdo vin tul thar ho chunga got na pi hin ding in demand bol vin hi sukile thado Baptist Association TBA Assam hon zong alunghem pinau thu ho hin phongdo vin samna deje apune kamin thina atu hi dan thu ho hin phongdo vin hi pune kamin thina atu na chunga kuki SO Group of Assam tia kiloi khom hon Pune kamin thina tu na chunga kuki SO Groups of Assam tia kiloi khom ho RGOK/KRA chule UKD chule KLO/KLA hon demna Thuphon khat August ni sim som thum le khat tu ni khu chun hin so do vin chuchi Thilsoh chu phamo sa nau thu ho hin phongdo vin hi chuchi kuki SO Groups of Assam tia kiloi khom hon a seinaw wachun kitha kemat chule namlam kai ho het pi lova chutia ga chatlo ho chunga Kuki SO Groups of Assam hon phomo sa nau thu ho hin phongdo vin chule chuchi mi thar ho chu ama ho sol jong hilodan in hin phongdo vin chuchi tul thana thu to kisaya nat kha omle government in dan nungzuya got na sang pen achan dinga lom achan sa na ring vin Kuki SO Groups of Assam hon adei sa nau thu ho hin phongdo vin hi chule SAB na wachun tu nung tu ban le hitobang kitha gim nei hi inam sungwa ta lo na dingin nge na sangpen akine yetin zong kuki suspension of operation SO Groups of Assam hon ahin phongdo vin sule thina to pa na da hain sumite pathinin lumona pita hentin information and publicity kuki SO Groups of Assam hon ahin phongdo vin hi mai thing noi mi aram bai tingol hon zong tuni khu chun chuchi chungchang thu ho chun Thuphon hin bolovin chuchi Thilsoh chu sang ten thimo hin chan vin hi Thusoh hi chan hin ki chai tai Thusoh ngai ho zo se na bon chawin mangpha